Sangkuriang, The Legend of Mount Tangkuban Perahu, a legendary tale from West Java. Sangkuriang, legenda Gunung Tangkuban Perahu, kisah legendaris dari Jawa Barat. Long ago in West Java, there lived a beautiful woman named Dayang Sumbi. One day, she found a wounded dog named Tumang and cared for him. Mysteriously, Tumang was actually a cursed god. Through magical circumstances, Dayang Sumbi gave birth to a son named Sangkuriang. Dahulu kala di Jawa Barat, hiduplah seorang wanita cantik bernama Dayang Sumbi. Suatu hari ia menemukan seekor anjing terluka bernama Tumang dan merawatnya. Anehnya, Tumang ternyata adalah dewa yang dikutuk. Melalui keajaiban, Dayang Sumbi melahirkan seorang putra yang dinamai Sangkuriang. Sangkuriang grew up strong and brave, but he didn't know Tumang was his father. One day, while hunting, he killed Tumang out of anger. When Dayang Sumbi found out, she was devastated and banished Sangkuriang. Sangkuriang tumbuh besar dengan kuat dan berani, tetapi ia tidak tahu bahwa Tumang adalah ayahnya. Suatu hari saat berburu, ia membunuh Tumang karena marah. Ketika Dayang Sumbi mengetahuinya, ia sangat terpukul dan mengusir Sangkuriang. Years passed. Sangkuriang wandered far and wide. One day, he returned to his homeland and met a beautiful woman, Dayang Sumbi, who had remained young through divine grace. Not recognizing each other, they fell in love and planned to marry. Tahun demi tahun berlalu, Sangkuriang mengembara jauh dan luas. Suatu hari, ia kembali ke tanah kelahirannya dan bertemu dengan seorang wanita cantik, Dayang Sumbi, yang tetap awet muda berkat anugerah ilahi. Karena tidak saling mengenal, mereka jatuh cinta dan berencana untuk menikah. But Dayang Sumbi saw a scar on his head and realized he was her son. Horrified, she tried to stop the wedding by setting an impossible condition. Sangkuriang must build a lake and a boat in one night. Namun, Dayang Sumbi melihat bekas luka di kepala Sangkuriang dan menyadari bahwa dia adalah putranya. Karena ngeri, ia mencoba menghentikan pernikahan itu dengan mengajukan syarat yang mustahil. Sangkuriang harus membangun sebuah danau dan sebuah perahu dalam satu malam. Sangkuriang summoned spirit and worked tirelessly. By dawn, the lake was nearly complete. Fearing he would succeed, Dayang Sumbi tricked him by creating a false sunrise. The spirits fled, and Sangkuriang, furious, kicked the unfinished boat. Sangkuriang memanggil roh-roh dan bekerja tanpa lelah. Menjelang fajar, danau itu hampir selesai. Khawatir akan berhasil, Dayang Sumbi menipunya dengan menciptakan matahari terbit palsu. Roh-roh itu pun melarikan diri dan Sangkuriang yang murka menendang perahu yang belum selesai itu. It landed upside down and became Mount Tangkuban Perahu, which means upturned boat. Perahu itu mendarat terbalik dan menjadi Gunung Tangkuban Perahu, yang berarti perahu terbalik.